pola marsoba dohot mamele nasida tusi jalanunga pola didok omma de batamu ale Israel akan naung managihon ho ruar siatano Misir. Dungi roh Musa mahatani Jehovah tu si Musa nungga manadda rohakku di bangsoon jala idama tung natak tang dorohani bangsoon. Naing pe luas maahu asa marsigorgor di masu marngonai tu nasida jala huparipaso nasida asa hodo hubain gabe bangso na bulun. Alemar huraja ma anggo si Musa di adopan ni Jehovah debatat tanin nama buasa matung marsigorgor rimasmu ali Jehovah mida bangsom naung tinogohommu ruar syatano Misir marhite-hite sian hagogoon godang dohot marhite siat tangan na marhuaso. Buasa matung dohonon ni halak Misir songonon mabahen nasida marhina mago ubahe ditogihon nasida ruar asa bunon na nasida di dulu jalari pasonon na nasida sian atas tanaon marpangulahi maroham sian parpiar-piar nirimasmu saya marpamuati maroham tarengok tujean na naing pasonggopomu tu bangsom. Semarningot maroham di si Abraham di si Ishak do di si Jakob akan apa somi nunga pola maruari hotu dirim marbaga hotu nasida ahu patoropon sogo pino parmuna songon bintang akan di langit jala sadok tanoon naung huparbabaga di ikon lehonon hudoi tu pino parmuna bahen partialan naro di saling lilingna. Marpamuati marohani Jehovah tarungat hinamago nang hinalubahon na naing binahen na tu bangsona. Ima sahatna martua doa kana tu mangihon na tani debata jala nau piopsa amin.
taha tidakon maha porsiatai songon nahina tidakon ni dongata sa porsia desadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo no satu dosan natu mapalangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai ima anak tubuhan ni si Maria nabgabea saton di purbadia andorang soal bubuan ido tuhata natumon na birnit di panguhuman ni silatus nama terpajal lo ibana di hau pinar silang na tuat tubano toru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargukun satu dosani disima ibana pa mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi purbadia jala adong sada huria na badia huria atau panhalak Kristen akan na badia doho desan ni dosa doho dihatai na madok mulat mangolu sogo dag ni halak nong mate doho dia ngoluan na soramuba amin. Tikting namasa di minggu pasapuluh siahon dung Trinitatis 15 Oktober 2020 na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluh siahon dung Trinitatis dohot tema laddo na jinou alay otik do na terpilit na paduahon dakdana na sorang. Di hari Minggu 8 Oktober 2020 di basa-basa tuhatta sada dana bawa di keluarga niamata Sunardo Pajaitan inata Ruth Boru Marpaung ruas ni Huriata nir sadawalu siaopat nasian wik Efesus hipasdo danahi songoninang natorasna napatuluhon nanaing marbagas parjolo tik-tik paduahon naing majalo pasu-pasu parbogasom ma Sandi Tanu Wijaya ahli media ruas ni HKBP Depok Sada anak niamata Hartanto tan hukon almarhum tubuh ninata Nunung Sutini dohot orwana Jessica Evi Elizabeth Boru Silain ahli media Boru niamata Jamson Samsudin Silain tubuh ni inata Situa Donna Boru Sitorus ruas ni HKBP Depok Sada Wik Kapernaun pamasumasuon di hari Sabtu 21 Oktober 2020 di HKBP Depok Sada paduahon tikting paduahon nang majalo pasu-pasu parbogasom ma Yan Elia Hasudungan Hutagaul Sarjana Teknik anak niamata Situa ESH Hutagalon SE tubuh ni inata Boru Panggabean ruas ni HKBP Jatiasi Resort Jatiasi dohot orwana Sodang Wandita Boru Simarmata Boru niamata M Simarmata tubuh ni inata T Boru Sitorus ruas ni HKBP Depok Sada Wik Laodikia pamasumasuon di hari Sabtu 21 Oktober 2020 di HKBP Jatiasi napatuluhon tik-tik parjolo nang majalo pasu-pasu parbogasom ma Rico Ferdinand Sirait anak niamata Cosby Sirait tubuh ni inata Tiarma Boru Hutapea ruas ni HKBP Depok Sada Nasian Wik Laodikia dohot orwana Fenni Novelia Tampubolon Boru niamata DHS Tampubolon Nahinan tubuh ni inata RH Boru Pajaitan Nahinan
ruas ni Gereja Protestan Persekutuan, GPP Resort Khusus Jalan Pelajar Medan. Pamasu-masuon di hari Sabtu 20 Oktober 2020 tolu di HKBP Depok Sada. Tik-tik paupaton ruas Nagok. Mamukka sadarion Minggu 15 Oktober 2020 tolu gabe ruas Nagok di HKBP Depok Sada ima keluarga ni Inata Nyonya Dani Dameria Henni Farida Borusima Jutak Rapdohot Sada Yanakon Nir 2028 Wik Kolose. Tik-tik palimahon Barita Habot Niroha. Na di hari Senin sia Oktober 2020 tolu nunga jumolo marujung ngolu Inata Nyonya Situa Silitonga Nur Masitan Boru Lubatowing umur 80 tahun Nir 52 Wik Philadelphia. Tu udian di hari Rabu di TPU Pondok Rangon. Tumibuma tarapul keluarga na tinadikonna. Tik-tik paunopon pasahaton peliat tujolo. Duksipul papungu pelian paduahon. Laos diudutima pasahat peliat tujolo songon sadadalan manupahi pesta gotilon na pinatupani huriatda. Tuhatama mamasu-masu ganu pelian na tapasahat. Papituhon pabrohaton situa pensiun. Di hari Minggu 22 Oktober 2020 tolu. Di permingguan harian pukul 10 WIB. Paborhaton ni huriatta do amang situa binarade ni huriatta. Titik pawaluhon, titing naso jinahahon, dohot barita parhebeon, tajahama di warta jemaat elektronik, na pinarade ni huria marhite WA wik pertang yang tabe. Songoni matiting na masa di huriatta di bagasan mingguon, say di pasu-pasu tuhat tamay tau sangap di gowarna. Yesus
damen debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas mah dihita saluhutna amang inang na hinaholongan. Turpuk jamita di ibadah minggu pasapuluh siahon dung Trinitatis, ima natar surat di Evangelium Matius bindu 22, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 14, hujahahon ma tuhita, tapai ihut-ihut ma di bagasan rohata. Dungi diulahi Yesus ma marupama tunasida songonon, tarpatudos do harajaon banua gijangi tu sadaraja nama mestahon anak na namangoli. Jadi disuruh ma akan naposona, manjou aka na ginokon nahian tu pestanai, HP dang olo nasidaro. Dungi diulahi ma disuruh ma naposo na asing, ni nama. Pabuah hamu ma tu aka naong ginokon. Nunga huparade panganon pestai, nunga hupotong aka horbo doho lombu, nunga rade saluhutna, ipe roma hamu tu pestai. Alai nalahobedo nasida ditois ni roha nasida, nasada tu haumana, nasada tu partiga-tigaonna. Alai ditakum na deba akan naposona, di pasipal-sipal jala di pusa. Jadi tarimas ma rajai, disuruh ma soldaduna mangaleng sehon akka pamunui, jala manurbu hutana sida. Dunginin nama mandok akan naposona, nunga radenian nahu nahasea tu pestai, alai dang tahu akan napinioi. Onpe laho mahamu tu akadalan malobung, arahon hamuma tu haroanon nasa nadapot hamu. Jadi saut malaho akan naposoi tu akadalan. Ditogiho masaluhut na dijupang nasida akan najahat doho nadenggan gabegok tamue ma parpestani. Alai lahobongot rajai mamereng akka tamuena, dapot mata nama disi sadahalak naso marpahian pesta. Jadi didokma tu ibana, nabihado parmasukmu tuson amang, aidang marpahian pesta ho, gabe makohom ma ibana. Dungi didok rajai ma tu akan naposona, talihamu mapat na doho tanganna, laos pabalihamu ma ibana tu naholom maripot-ipot, disi masa angguk-angguk dohot na patunggoripon, ailando na jinou, alai otikdo na tarpilit, ido yanggo sahatna. Dihamu akamang doho tamu akainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ra nunga somal tuhita diundang lautu pesta. Ido kan? Jala terkait dengan pesta dan hal soal biasa. Edang bukin ini sudah menjadi hal yang biasa, enggak sesuatu yang aneh. Ay tiap minggu dohi tamar pesta tidangi nagodangan naka pesta inang padita nami. Oh lulus sampai 4 hari Sabtu ini kan. Tu dia doha milau katanya. Karena banyaknya pesta. Dan di sini dikatakan bahwa seorang raja sedang membuat sebuah pesta besar.
Gambarannya tentang kerajaan sorga diibaratkan seperti seorang raja yang akan membuat pesta besar laho pangolihon anakna. Apalagi molo dihita halak Batak, ya kan? Do halak nias petong do songeni kan? Molo marpesta misalnya buha bajuna. Basoi nama ai ondo pehami marpesta nina kan? Tur dibain do belga-belga pestana. Sinamo na so nanger-nger. Gedung nape ikon na mewah nian. Menurut kita maunya. Bamolo pamuli boru maunya sinamoknya 100 juta, 150. Molo boy nian 1 gijang. Adong musena mandokon. Molo boy nian adong mauntung na nina kan. Di parade makan adinggan sudenai. Jangankan untuk pesta. Kalau pesta besar pasti akan yang terbaik yang kita lakukan. Gariada molo didokon tujabumuna pertanyangan dainang ninakan didokapang do inang sintuata. Nunga di paradi hamu akan ading gandokan. Tor dipikiri hala inang do amang do. Do nanay hupatupate. Kopi do manang tes. Manang jus nina. Manang kopi susu. Senek na bohado, senek do hubain manang mangan. Dan semuanya akan berinisiatif mau memberikan yang terbaik. Karena pikirannya, pasti nanti datang banyak ke rumahku. Di parade maka si panganon naumuli na dumengga na kanatabo. Songoni do nang parpestaan. Dunga di parade nasi kotak 2000 box nina. Tambah lagi ada es krimnya. Tambah lagi semuanya yang enak-enak. HP di si hari hanya on magombarannya ternyata nggak ada yang datang. Kecewa dohamu di si? Kecewa. Haru pertanyaan molo otik naro molo sintua do pandita. Misalnya ro tu pertanyaan di jabuta pasti do kecewa hita. HP ngata parade misalnya snacknya 70 kotak. HP naro holan 10 halak. Bayang 10 orang itulah yang enak ya. Untung membungkus. Gitu kan? Apalagi kalau hujan-hujan gerimis dia kan. Datang penuh tantangan. Pulang penuh tentengan. Gitu kan? Tabu matong. Yang tidak yang rugi siapa? Yang gak datang. Gak menikmati dia santapan rohani. Dan santapan jasmani, maka rohamu pertanyaan asarame hita marlas ni roha, ya kan? Disinilah yang menjadi perenungan. Alai molo tabereng diturpukon amang inang nahina holongan. Ternyata ada banyak alasan seseorang untuk tidak datang ke pesta. Dan boy hirimota ikon 1000 halak na taotang rotu pesta 1000 halak pulro. Ya mudah-mudahan bisa 1000. Tapi kadang-kadang gak sampai semuanya bisa begitu ya. Bisa moru, bisa mungkin lebih daripada itu. Alai diturpukon sainadong do sidalian na dipatupa akajol mai. Marsidalian asa unang rotu pesta ni rajai. Padahal kalau zaman dulu kalau raja mengundang untuk datang ke pestanya berarti ini adalah orang-orang yang terhormat. Berarti ini adalah orang-orang yang dekat. Dasangoni molo hita mangotang pasti kerabat-kerabat dekat kita undang. Keluarga-keluarga, sahabat-sahabat, rekan-rekan, ale-ale. Kan yang terdekat dengan kita donata undang kan. Apalagi mula mengundang ulang tahun. Itu kan? Akan top-top on mana dong di sekitar kita undang. Alai ondo na boy tabereng di bagasan turpukon. Didok bahwa raja itu mengundang asarona sidatu pestana. Pola sampai 3 hali adong undangani di suarahon di ayat 3, ayat 4, do ayat sia. Jadi disuruh ma akan naposona manjou akan
ginokon nahian tu pesta nai HP dang olo nasi daro. Ayat 4, dungi diulahi ma disuruh mana poso na asing ni nama pabuahamu matu akan naung ginokon nungahu parade panganon pestai nungahu potong aka horbo dohot lombu nungarade saluhutna ipe rumahamu tu pestai. Nggak datang juga di dokmu saya diayak sia onpe laho mahamu tu akadalan balobung araho kamu ma tu haruanon nasa nadapot hamu. Undang semuanya. Karena sudah 2 kali diundang yang terhormat itu nggak ada yang datang. Aka ali-ali na pinarsangapani nah hinaholongan di rohai ngani diundang udah diarahkan untuk datang. Jalan nunga di Papua nungahu potong horbo nungahu potong lombu nungarade sudia kanatabo romahamu alai ipe dangro sonari lao mahamu tusan tu akadalani. Ajaklah semua siapa aja yang bisa masuk dan datang ke pesta ini. Saya nagodangan dosi dalian inang amang na dipatupa halak laho asa dang dohot manang dangro tu pestai. Songonidok ni upasa horbo di padang bolak manggagat di balian molo solomoro hagodang do si dalian. Memang kalau kita nggak suka apapun bisa banyak alasan untuk tidak datang ke pesta itu. Dikatakan alasan naparjolo ima didokan nakingani bahwa dia mau pergi tu haumana. Itu kan di ayat 3 tahe nakingani. Di ayat 3 tahe. Ayat 5. Ya kan? Buka motong bibel muna. Ya. Di ayat 5. Nasada tu hauma nina. Artinya ini orang-orang yang pekerja keras, sibuk dengan bekerjanya. Dan adong tiki di son laho tu pertaniangan. Dan adong sangat tiki di son laho tu punguan-punguan. Ala di dok rohana ikon lao tu hauma. Ada yang mengistilahkan ini waktu adalah uang. Time is money. Dan adong sanga marpestaon. Jangankan marpesta, marsaur tu akadongan sapungan marga pedang sanga dinakan. Karena apa? Bisnis yang lebih utama. Lau tua hauma dan sanga tiki laho marpesta manang tu dia. Dan kemudian disinilah juga menjadi gambaran bahwa orang itu sulit untuk datang ke pestanya Tuhan karena terlalap alani artana. Laho papungu-pungu na di ibana, holan pasari-sari artana di portibi. Karena istilah tadi time is money, nggak ada waktu, sayang banget datang ke gereja, nggak ada waktu, buang-buang waktu bahkan dikatakan meskipun hanya 2 jam. Maka dalam hal ini sulit untuk menikmati pestanya Tuhan, pesta hari Minggu. Nangpe kadang-kadang olo do tu par mingguan, alai rohana lau tu karijana, duk tu kahapar karejuan kan, bohado haumaki. So tung madong godang pidong anom mangalang sauluhut aka padi-padi na di sawah kini kan. Adong dohala songoni. Badannya di gereja, pikirannya ke pekerjaannya. Makanya tidak bisa menikmati pestanya Tuhan. Dan kemudian dalam hal ini banyak alasan bagi seseorang untuk tidak mau pergi ke pesta. Itu tadi dikatakan nasada tu par 3-3 naking nasada tu haumana, nasada tu par 3-3 Pokoknya yang dipikirkan adalah bagaimana dia boleh sejahtera, meniti karir, menjadi sukses, menjadi orang yang terhebat di tengah-tengah dunia dengan memiliki harta yang berkelimpahan. Salahkah untuk menjadi kaya? Tidak.
Tetapi jika kita senantiasa diperbudak oleh harta, itu yang membawa kita kepada kebinasaan. Kita tidak bisa menikmati kasih karunia Tuhan karena anggapan kita adalah yang penting kesuksesan, yang penting adalah pekerjaan. Maka dalam hal ini juga kalau kita lihat apa-apa saja yang menjadi alasan bagi orang untuk tidak datang ke pesta. Kalau dalam istilah sehari-hari mungkin kalau pesta kita, pesta pamuli boru, manang tu pangolihon anak. Kenapa orang nggak mau datang ke pesta? Karena mungkin ada alasan, buhado tu pakuan non, nina kan? Molo mek hubain tu paku mailaiba. Molo nilian balga suadong diiba. Molo dang nibain anong tupak niba, babuhado anon hatani hasuhutoni, molo dang tipa masuk anon amplopnya. Bahkan jadi adalah orang yang menipu dengan membahin amplop kok. Adong dosongani? Adong. Ya kan? Asa songon mangalen amplop ni nakan dipamasu ma amplop kosong. Itu kan? Dengan dosongani nangamang? Daong kan? Makana ini juga menjadi perenungan bagi kita. Jangan menipu diri sendiri, pura-pura. Ya kan? Tumakon tentang pola apa masuk daripada memasukkan tetapi tidak ada, gitu loh. Datang saja nggak masalah. Toh juga orang hasuton itu juga akan tahu kok siapa kita. Alai molomar mobil sedan dohita pajero, tangan kosong, bau lo doa kadang-kadang. Buhado ingat taikan, ya kan? Tapi di zaman sekarang bukan soal amplop, boy dong bang rekening kan? Mintalah nomor rekening mueda, aku nggak pegang cash. Kalau zaman sekarang mah udah canggih ya kan, bisa saja. Ale adong do halak nasoolo rotu pesta karena apa? Karena nggak ada bajunya katanya. HP bajunya dimulai dihitung-hitung 5 lemari, ya kan? Tiap minggu baju baru. Kalau pesta maunya baju baru, tidak jadi alasan. Kenapa orang juga tidak mau datang ke pesta, misalnya ke undangan? Karena mungkin yang pesta itu adalah mantannya, ya kan? Atau juga nasudat gabe helana, manang nasudat gabe parumain, atau sundat gabe besan, nggak mau dia datang. Nah itu hal duniawi. Tapi dalam hal ini bukan soal itu yang mau dikatakan oleh firman Tuhan. Pesta yang dimaksud oleh firman Tuhan adalah pesta untuk menyambut kerajaan Tuhan. Kalau dalam pesta duniawi kita boleh melakukan yang terbaik kepada orang-orang di sekitar kita, bagaimana mungkin kita tidak membuat pesta yang terbaik untuk Tuhan? Ketika Tuhan Allah sudah mengundang kita untuk masuk dalam kerajaannya, menjadi warga milik kepunyaan Tuhan, supaya kita boleh masuk ke Yerusalem yang baru. Tuhan Allah sudah mengundang kita di dalam Yesus Kristus sebagai jalan keselamatan. Boha tulahat tadui. Apakah kita tidak mau masuk menjadi warga kerajaan sorga itu? Apakah kita tidak mau masuk untuk pestanya Tuhan? Di tengah-tengah persekutuan kita, memuliakan Tuhan di gerejanya, mencurahkan damai sejahtera di tengah-tengah keluarga kita. Inilah yang menjadi perenungan bagi kita inang amang marhite turpuk jamita sianon. Sian godang ni aka alasan-alasan sidalian ni jolma nagumodang ima aka nariko di ngoluondo. Tohodo tutu si tutu macai rikodo arta portibi, macai rikodo mula-ulaon, macai rikodo gabe jolmana sukses. Alai unang mahita gabe mago las nirohata gabe tahalupahon na beribadah doho mamuji Tuhani. Unang ma tading narumikot alania kana rikot.
Unang magabe mago jambar tadi pesta bolon di Tuhani holan alani narikot di ngolu si tapar soto kinanon. Unang mago ngolu saleleng nileleng nai holan alani ngolu si 70 tahun saat 20 tahun holan pasari-sari arta portibi hitado naluangan disi hitado nagabe tidak memiliki apa-apa dalam sukacita dalam kemuliaan Tuhan. Imana ikon tapa husor-husor marhite turpuk jami taon inang amang nahina holongan unang lalap hita pa urus-urus hal-hal na mekmet gabe mago na umbalga na tajalo na siyan Tuhani. Unang mahita gabe dang olo tu parmingguan gabe dang olo tu partangyangan holan Allah mamereng-mereng hahurangan ya kadonganna dangolo biak karuas ala dibereng sintuana di lapo unang olo be ruak dangolo biak karuas holan mamereng punguan ina holan na pahata-hata dongan unang mahita holan pabereng-bereng hal-hal yang sedikit kekurangan orang lain gabe penghalang bagi dihita laho manjalo asiasin Tuhan di bata alani inang amang nahina holongan unang mata paluas hal-hal na mekmet na adong di portibion mangalalapi hita doho mangambati hita laho masuk tuharajaon ni debata laho manjalo artana sumurungi. Biarlah kita boleh tetap bersama melangkah di dalam kebenaran Tuhan. Karena apa? Ailau masuk tuharajaon ni debatai dan gak bisa berdua-dua. Diri kita sendiri loh. Diri kita diri kita sendiri namambuan kita untuk menerima kemuliaan Tuhan. Bukan mamereng pangalahon ni pandita, bukan mamereng pangalahon ni sintua, bukan mamereng pangalahon nya kaina, doho punguan ama doho sudiakana asing. Tetapi kita sendiri, iman percaya kita kepada Tuhan. Apakah kita bersih teguh, berpegang teguh kepada Tuhan? Unang songon bangso Israel nang tajahan naking diturpu epistel. Jamita pertangyangan. Aladang di tonga-tonga nasida si Musa 40 hari 40 berngin. Gabe diulat nasida ma aka ulaut naso denggan. Disru nasida masih Harun. Laho mambahen patung lembu emas lau si sombaun nasida. Gabe rusaklah bangsa itu menjadi umat Tuhan. Gabe sega manang kepemimpinan Siaron. Karena apa? Ketidaktaatan dan ketidaksetiaan mereka kepada Tuhan. Amang inang nah yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus alanido marhite turpuk jami taon di suara hondo tihita songon halak Kristen asa molo diundang debata hita masuk tuhara jauna ahado ikon alusta di sondo au Tuhan radedo au ikon radedo hitahi masuk dalam undangan Tuhan. Alai ternyata bukan hanya sekedar masuk dan hadir laut tu pestai. Adong do halak taberek misalnya kita lah hasuhuton nunga diundang misalnya ke undangan alai rumah hita misalnya memakai celana puntung dan kaus nakana maribak. Bohado pakilalaan hasuhuton mamerengi. Kecewa dokan? Manang lau hita tu pesta misalnya, lau makaina mardaster. IP dasterna ngamambambang tanganna. Doh bau-bawak. Bohado pede do hita pesta songoni tu pesta jala bohado pamerengon ni halak tu hita. Tentunya hal yang normal bagi kita kalau dikatakan pergi ke sebuah pesta bukan soal mahalnya bajunya, bukan soal bling-blingnya baju kita, tetapi pergilah dengan pakaian yang wajar.
Ido makana dalam renungan non diistilahkan nakingani bahwa dibereng mata nama adong madisi roto parpestani dengan baju yang tidak layak. Ido kan? Di ayat 3 tahe naking indak ini di ayat 10 sada. 10 sada mana 12? Ayat 10 sada. Alai laho bongot rajai mamereng akatamuena dapot mata nama di sisa dahalak naso marpahian pesta. Naso marpahian pesta. Yang mungkin entah kayak mana lah keadaannya. Alai inilah yang berarti dengan orang yang tidak menghargai undangan. Dalam hal ini bukan hanya soal hurufiah terkait dengan baju yang baru, bukan. Tetapi etika kita masuk. Demikian juga ketika Tuhan Allah mengundang kita untuk masuk dalam kerajaannya. Ya kan? Alai disukun ma nakingani di ayat 12. Jadi didok ibana ma, didok ma tu ibana. Nabi hado par masuk mutuson amang. Aidang marpahian pesta ho. Songon dia marespon nina rotu pestai. Dia diam, makohom do ibana. Diam. Ai molohita disukum misalnya, bahasa songonom pahiam mutu pesta, ahadu alis tak? Kamu nanya, ya kan? Kamu bertanya-tanya, ya kan? Tetapi molona disukunon akan naroon nasomar pahian pestahun makohom do ibana. Karena dia tahu ternyata dia tidak layak datang ke pesta itu. Tetapi dalam hal inilah boleh kita lihat ini bukan hanyalah soal baju. Bukan pakaian yang kita pakai. Tetapi ini adalah istilah bagaimana kita boleh mengenakan hidup kita kepada Tuhan. Bahwa pakaian baru kita adalah bagaimana kita boleh masuk ke dalam kerajaan surga itu di dalam pembaharuan hidup. Sebagai umat pilihan Tuhan yang sudah diperkenalkan, yang sudah diundang bahwa jalan keselamatan adalah beriman kepada Yesus Kristus. Tentunya kita tidak boleh hanya sekedar beriman. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Orang beriman, orang yang saleh, orang naringgas martangiang, tupar mingguan, doho tu akapunguan. Molo dang adong parbueni hapor siaonna dang margunai. Itu makanya Tuhan Yesus mengutuk pohon ara. Karena dia tumbuh tetapi tidak berbuah. Maka orang Kristen tidak boleh hanya sekadar bertumbuh dalam iman. Tetapi juga harus terlihat buah-buah kebaikan dalam kehidupan kita sebagai umat percaya. Maka inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, biarlah kita boleh menjadi orang-orang yang beriman kepada Tuhan dan tetap menghasilkan buah-buah kehidupan, buah-buah yang terbaik sebagai tanda iman kita kepada Tuhan, yaitu hidup dalam kasih, hidup sebagai anak-anak terang, hidup dalam melakukan firman Tuhan. Itulah makanya supaya orang Kristen itu boleh menjadi garam dan terang dimanapun dia berada. Maka marhite turpuk jami tahun di suarahon dotihita, biarlah kita boleh menjadi umat pilihan Tuhan. Sehingga apa yang dikatakan topik minggu di bagasan sadarion. Otik ahadodokon naking topik minggu ta. Lando najidou alai otik do natar pilit. Banyak yang terpanggil tetapi sedikit yang terpilih. Biarlah kita boleh menjadi orang-orang yang terpanggil tetapi juga yang terpilih. Terpanggil melakukan yang terbaik dan terpilih untuk memberitakan kebaikan dari Tuhan Yesus Kristus. Amin martangnya kita. Mauliate rohanami diho ale Tuhan. Di pasu-pasu diramotiho ngolunami saharo ditikyon.
Mau liate di hatam, nong marsaringar di tonga-tonga nami. Urupi pargogoi do hami Tuhan. Mangulahon do makanguluhon hatam nabadiai. Hami do nang tarpilit. Jala hami do nang jinoum. Gabe yanakomu. Papatarhon akan nauli nadenggan. Nasinrum di hami marhite jamita sadarion. Pasu-pasu mahami Tuhan. Pargogoi mahami. Asabui hami. Songon yanakomu. Marparbuehon parbue nadenggan. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa gabesira doho panondang hami. Manang di dia pe hami maringanan. Pasu-pasu ma saluhut na amanami inanami. Luhut na tahe Tuhan. Ruas ni huriam HKBP Depok Sada. Ramoti daging doho ton dinasida. Pada usian parmaraan. Pada usian parsahiton. Sayhoma na manggonggomi saluhut na akar ruasmu. Di bagasan linggoman yasin roham. Ali Tuhan. Upasat hami masaluhut na ruas ni huriam. Na di bagasan hagalyo ni pamatang siala ni parsahiton. Sayhoma na mangalihon hahipason. Mambolokon na kasahit. Jala pamalupon na sida ganup. Marhite obat vitamin ng sipanganon na masuk tu pamatang nasida ali Tuhan. Secara khusus martangiang dohami ima tuhahipason ni Grace Putri Sejati Borusilalahi, Mikaela Feodora Kanza Pakpahan, Fabian Kenzi Pakpahan, pasu-pasu ma Tuhan nasida na di bagasan parsahitoni. Sayhoma na mangalihon hamalumon, asaboy nasida beraktivitas kembali songon nasomal. Ali Tuhan hami pe napungu di bagas joromon, molotung adong akasahit na marlokotan di pamatang nami buat jala bolokon ni mai Tuhan. Lehon mahahipason di hami, asa marhite hahipasoni, boy hami mangula akaulaon nami beraktivitas di bagasan hahipason jala sayhoma na mangrupi hami Tuhan. Mamasu-masu daging dohoton dinami. Ali Tuhan, upasat hami ma saluhut na ruas ni huriam na di saluhut aka parkilon doho pergumulan nasida. Sayhoma na mangrupi nasida asabui diselesaikan saluhut na aka pergumulan ng persoalan ni di bagasan hadameon. Doho saluhut na ruas ni huriam nang pinasupasu marhite parsaripeon aledang adong dope keturunan di nasida sayhoma na marasin ni roha doho na mangalehon keturunan di nasida lehon makesempatan aliamhang maranak nang marboru nasida ganup asa tung sikop las ni roha nasida mangalugahon rumah tanggana. Ali Tuhan martangiang dohami tu saluhut ruas ni huriam na sedang mangalului aka parkarejuan. Sayhoma na membuka dalan, doho apatuduhon na kaparkarejuan nauli tu nasida ganup, jala ho na mata patongon tu nasida, akan nauli nadenggan, asa taruli nasida dihanguluan siapari, pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam. Nang dihami, saluhut ruas ni huriam pe, nang pinasupasu marhiti akaparkarejuan dihami, pasu-pasu maka na niulan di tangan doho pikiran nami asa menjadi, doho marparbue denggan say ramoti madaging doho tondinami asa buoy hami di bagasan semangat naim baru mangula ulaun nami hombar tulomo ni roham jala marlas ni roha hami ganup ari ganup tiki siala di sari hokodo ngolu nami di hangoluan siapari. Ali Tuhan pasu-pasu mahami saluhutna secara khusus di program ni huria nanaing dipatupa pesta gotilon di 5 November nanaing roh ali Tuhan pasu-pasu mahuriam parhalado dohot ruasmi asa boy hami Tuhan mamestahon pesta gotilon nami di bagasan dame doho las ni roha atong tuktuhi maroha nang pikiran nami asa boy hupasat hami akapelian nauli nadenggan songon parbue nang hugotil hami di bagasan sa taon bolonon jala hupasat hami ma akan nauli nadenggan
songon las ni rohanami manjalo pasu-pasum salelengon aliamang gabe pilihan na khusus mai tu adopanmu. Andorang soi Tuhan di patu pahuriamdo ima live streaming di minggu-minggu nanaingro ima penampilan aka ruas ni huriam patuduhon talenta nasida mamuji pasangapon ho marhite live streaming atong pasu-pasu ma Tuhan saluhut na ruas ni huriam doho aka parhalado asabui patupa kana ulina denggan di bagasan las ni roha doho di bagasan hadameon jala boy masude Tuhan marlas ni roha memuji-muji pasangapon guarmu nabadiai. Ale Tuhan, upasat hami masa luhut na daging dohoton dinami tu bagasan tanganmu. Jala di hari namangihu pehu Tuhan, ima di tanggal 22 Oktober naneng di patupado ima pelepasan sintua tu amang sintua MC Tinjak manjalo masa pensiun ibana pasu-pasu ma amang sintua doho keluarga rap doho yanakon nasida asa homa na toktong Tuhan namandongani nasida di acara pelepasan naneng hupatu pahami di hari Minggu naneng ro jala pasu-pasu masa luhut ruas nyuriam asa tau nasida mangalihon pelian na khusus tu adopamu songon tanda ucapan terima kasih di saluhut akapo kobasion na pinatupan ni amang sintua nami salelengon di huriaon. Ali Tuhan nang dipatu pahuriampe HKBP na boloni ima rapot pandita jalaboroha dua kapadita sian tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu ma Tuhan rapot pandita nanang dipatupa di jetun silangit asa mardalan denggan saluhutna jalaboi saluhutna aka peserta mandohoti kegiatani di bagasan hahipason hadameon doho di bagasan lasniroha jala boy Tuhan menyelesaikan saluhutna ka pergumulan-pergumulan taringot tu pakobasion na adong di huriam asima roham dihami aliyamang sesa dosa pangalau sion nami asa tamahami di adopanmu mangasahon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho amen. Hurian itu hata marende mahita sian buku ende nomor 510 ayat sada doho udutna duko tapasaha ma peliata na paduahon dung saya non pelian paduahon ro mahita tujolo pasahaton pelian lau mendukung pesta gotilota marende mahita.
tu jolo pasahaton peliata lau tu pesta gotilon. tatangnya koma peliata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut selehon-lehon nadenggan do na saulibasa na mauliutus, upasat hami masya na nilehomi tu hami pelian nami tuho, say jalo may gabewap na husus di jolom, pasu-pasu majalaramoti, asaw parahasya kami pelianon, patimbulhon harajaw mo di tonga-tongani huriam doho di Portibion, buhay marohan nami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni selehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasana
manami na di Banua Gijang, say penerbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomon niroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo dana puna araja doa tagaku rodi asama di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaurhon madame na tu tondim amen.